Hallelujah. We are going to sing I'm Amazed. Tato mana tunatu upulpis. Ua tato maofa ilona alufamalonanga. I would never have thought we would make it to 2024. I would have never thought. So as we sing this song, why don't you just reflect on your heart and let's give thanks to the Lord today. Hallelujah. No one knew how alone I was feeling, and the emptiness I tried so hard to hide. Though I left and said my life was fine without you, I was covering up the secret tears I cried. Then one day someone told me of your mercy and the love you showed on a hill called Calvary. There you died and purchased my redemption. When you broke sin's power and set my spirit free, I'm amazed that you love me. I'm amazed how you care. Through your precious blood I found pardon. There have been days when I failed you. Lord, you know the many times I've gone astray. But I've learned your love is stronger than my weakness, and your ear is open every time I pray. Could ever care for me like you, Lord. All of my friends could never be as close to me, but I am not afraid to face the problems of tomorrow, knowing you are everything I'll ever need.
Give him the glory this morning. Give him the praise this morning. Hallelujah. Glory, Father. Hallelujah. Oh, my Father. I love my Pati Atua le Ala. Hallelujah. We give you the glory, Jesus. O mea oma e te whaia mātou te ofo ai te mā. O loa lofa malawanga lelei. E ui na mātou anga sala. Mātou te maofa I lawanga lelei te mā. We thank you, Lord, that you always love us. That you are always there for us. We are amazed that you continue to forgive us, Jesus. Hallelujah. Ole mana onga. Ia mātou sao atu le langi. Ua e saulia mo I mātou tama. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Amai leo fio mapai ale tua. O ia o le ala upumoni ma le ola. Nei se tase sao atu li tama. Pe ale umbai a Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Te loa suma le nita yao. Tasi ale mana ona o tato lotu. Ia tato tapua ia Yesu. O ia o le ala upumoni ma le ola. Pamele fianga pa ia le tua. E awana vivi ia ioa o mea e manava. E te tau ona vivi atu ia ioa. Te loa te le I sau ni nita yao. Tua tapena mai I lau tapo inga I le tua. Na tapena mai le fale. Ia o ma nita yao. O lo o tu, whamai o lo o tu o ia. Ma tui. Ia te oe I e te tala le whaitoa. Nita yao tato e kalesia. Tu lai mai e. Tato te whaafo I le vi inga I le tua. O lo o tui o ia le whaitoa. O lo loto. Ia te tala I le nganga pa ia. Na ia te oe le ti. O una se au nai. Watu se upu whamalosi ai tātou. A o le ti o ia te oe. Tapua I ma le loto whamaoni le nei tai au. Pau a leo le mea le nau i le tua. Alana whanau ia vivii le nganga ma whamaoni le atia. Whamanuia le tua lau tapo inga nei tai au. Ono Yesu. Hallelujah. We bless your name, Father. We give you the glory, Jesus. I will bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His
church sing it.
say for us who now feel tomorrow. Church, sing it, be our own.
Hallelujah. Praise you. Yo wale tuolo mato tuma. Ole fa ni tana, ole vi ina, ole fa manuna lau fa na ole ni taya. Uma mato upu tau tau wailo le le. Lo lo fa mai ati mato le aso ma le aso lo mato tu. Ele tai tai ona lan wailo wanga le le ati mato. Bawa le lo mato tu. Ole vi inga le ala fa na. Tau ono se me. Tali e o mato. Mana o ngai le aso ma le aso e fa fo ia tuele vi inga ia te oi. Tu sai ma o ngā ruenga le lei na e whai a le vaso atoa se yo o ma le neta ia. Le tua lo mātou te mai. Tu mau pelo mātou whatou tua. Mātou te tonu o lo soi fua lo walo pelu i Jesu ke wisu. Na pauale o le ala o pumoni ia te mātou te sawa tua i le ola le whapa. Le tua lo mātou te mai. Na amata oe le neta iau. Le o toi whai ua oe lo mātou o tua. Lawa wauna la tu la ile upu le neta iau lo mātou tua. E ilo whau mamana ilo na au. Se yo o le lo fiona mai. Lau ngai no la upu le neta iau. Aia ina se nganga. Molo malolo mātou o tua. Le mātou talo le la tu sofa o Yesu. And everybody say, Amen. Ia vi ea le tua le neta iau. Tua tu timbe ese pese. Mana ia fo ia e. Tasina pese babe tatou te. Talo te whatalo whalisa usua ona. Whai le leile tua. He is a reason for the season. Tolo na whana e alo whatalo whalisa usua ona. Mana ave lo vi inga le tua. Ia le la sau le nganga le tua e tala noa tu ia te oi. E ala mai le au ona le tua. Tu fa tasio au fa filoa ile tato fai launa ni tai au. Tato sine pasta ngalu man mana. Testing 1 2. Tatua lana mai lana. Tima tatou pese. O lo o iai le mamaru. O lo o iai le mamaru. O le atua i le meane. Na o whalomoi lona mana. Ana
tu la foina tātou ele tu. So se teimi ia, e te vivi ia ele tu, the Christians say, the praise goes up and the glory comes down. E maolunga le vi ingo le tua, ai whatasi mai le tua le tapo inga lana whanau. Nā whai e langona le mamalu le tua, ni tai ao tātu sauni mo le whionga pa ia le tua. Ai pā mai sau pati te le ana mo le tua. Pati mai. E te whalangolango le pati e li tangata. Pati e vi ia i le tua, ni tai ao. Pamalo, haftai. Thank you, worship team. Paftai ni tai au matongo fie, tatou mai tatou te tapua i le tua. Tatou mai nei yaso o whapopo le tua le tau soifua ma le tatou wola. E whatalo whatu le suafa pele Yesu Kiriso le tatou li ima le tatou whaola. What a joy it is to come into the sanctuary of God on a morning like this, amen. Talo whātu le tātou ainga pele, mai monga tele se oi monga iti. Talo whātu inisi o tātou ainga mua se asi mani nei tai au. Tātou tina, matua mai Samoa. Whamanuia le tua whaftai le tua, pule pule te tele. Pafua loina soifua o tātou mātua. Mō pe teimi tātou te mafutai vi ia le tua e meuma. I greet you in the mighty name of Jesus Christ this morning. I know we have some families and friends this morning that cannot understand Samoan, so I'm going to try and self-translate and assist you with the Word of God. Tātou mai nei tai ao, pauale mea ia nā tia I lalo tātou tangata. A ia mawalunga se vi ingo le tua. Mawale awa noa tātou te mai tātou te tāpua I le tua. We come this morning with the goal just to, it's not about ourselves, but to give God the glory because He deserves the honor and the glory for the blessings that He's given us in our lives. Meo whamanuia mai le tua ia te tātou. So ni tai ao la tātou wō le whionga pa ia le tua. So lo tusi le matei o lona tau pa sfuma le iwa whaman mole. If you have your Bible with you, turn with me to Matthew chapter 19. Do you have your Bible? 19 verse 16. Mateo sumaleiva foi po sumaleono. Tim, can you put the verse on the screen, please, for those that don't have their Bibles this morning? Hallelujah. For your Mola Tusi, if you have your Samoan Bible, and Tatu Faitau Yel Nitayao, Tasier for you, Sumalono, Mateo Sumaleiva, will read in Samoan. Tatu Faitau Moyefo and Mole Ia. Amen. Behold, one person came to him and said, Teacher, what good thing must I do to get to eternal life? Te whiatala noa I le nei tai ao se upu e whapea. Ua umo no tapena I le Atua le Ala. I want to speak on a message this morning titled, God has already prepared the way. For mai tusi, a Mateo ole tangata wa sauya Yesu. Le tasi tangata. A fa mai tusi a luka no mtau pos fulmal valu. O tangata leo le li o no winga I maulunga le tulanga tangata. Matthew says a man came to Jesus, and then Luke it says a ruler came to Jesus. So it's an important person. He's a young man, but person with authority.
a person with good standing in the community. Tangata e tūlanga le lei, o tangata e tau le leia, ma leo fo tātou iloa I, o tangata mau oa. Saula e Yesu whamai, lea oa oe le lei, lea se mea te whaia, o te mawai le ola e whawavau. Whamai le tātou matua le message in le tau, wa umo na saunia e le Atua le Ala. Lena tātou whalongo e le nei tau, o ia le ala, upu moni ma le ola, a tātou mau le ala, mau le ola. He's already prepared the way, and the Bible says He's the way, the truth, and the life. When you're seeking life, you need to find the way. When you find the way, you have life. Praise the Lord. He asked Jesus, how can I get to heaven? Whape wheo no moa, o le ase mea le lei. O le mea le tala noa mai le tangata lea. O tala noa I ngā ruenga, se mea mwhainga na whaia. Se isi tu se me whainga te tutongia. Whainga ngā whātaua. Sanga taulanga e whai. He's talking about what he can give. What he can do, something that he can do to earn eternal life. But family, God has already prepared the way that has nothing to do with what you have. Wa mana saunia e le Atua le Ala, e le ai ma se mea oro ia te oe, po se tamau a inga, e mana o mia e o yel tato mtua nei tai au. E mana o mia e le Atua, e te mawai le ola, ma maua tiri e lava. Mai e pelu ia, mai ia Paulo ia Efeso, pelu tato whalongo i aso, uma vai. A wale lofa tu noa le Atua, o whaula ina I tatou I le whautua tua. E leo se mea mai a te oe, ale me fwai fua ina I le Atua. Because of His grace, He's given you salvation through your faith. That's the only contribution that you need to provide. It's your faith in Him, nothing to do with your richness or the things that you have. E le ai ma se mea mana o mia e le Atua, ua umo na whatatia le ala, pau ale mea mana o mia e le Atua mai a te oe, o rou whatotua. Amen. Do you have faith this morning? E ese le manei o le tangata langa, e te sau I le tua le nei tai au, e ese le tatu o mai I le tua le nei tai au, ese whalongona. We come to God this morning to worship with different feelings, different backgrounds. And we come to present ourselves in different ways. Sometimes we want to honor Him in different ways. But all He's looking for this morning is your faith. Pauale mele tapena mele tua ia te oe. O lo fatua tua ma lo talitonu ia te ia. For maile ABC. Ale whaola tanga o tatu talitonu ma tatu mana malama. O ABC o la e mo mua accept. Talia mo mua le tangata Yesu e vea mali ma whaola. E ala ilona fatua tua. O la ala be believe talitonu. You accept and believe and see to confess. E te tala noa I loa tua, I tātou whale tonu mo whaingata a o ia ua saunia le ala e whaama maina ma whaamanga roina o tātou se ma whale tonu. A tātou maile nei tai aore o ato toa I tātou I le tua, a vea oe ma tangata ato toa ala I lo whato tua before a te rei o I lo whale nei tai aore. I say, o le tua o tapena mai a te o I lo whato tua. If you come this morning and you have some issues that you're going through, God is looking for your faith because it's your faith in Him that dictates the blessings that you will receive this morning. He's not looking for anything else. Just your belief in Him, having Jesus in your life. This young man did not have Jesus in his life. He had the richness of the world. Don't be deceived. Having a new car doesn't mean you have the blessings of God. O le iai o le tamaa inga ia te tātou, o le manuia o tātou ngoruenga me tātou te whaia, au ngai whasa se ina I lau tāpenanga I le tua, o lo sa iri mai le tua I le tangata whātua tua ma talitonu ia te ia. Mo mua whamai Yesu, o la me we ta ua ia o le tangata le lei, le tono le tātou tusi rea, whai upunga sumal fitu mai, a whai te whiaola I e tausi ia uporo inga, if you want to live
obey my commands. Praise the Lord. I leo sanga ruenga le lei, mai polo ya Efeso. Family leo sanga ruenga le lei, e uma unga ruenga le lei, e whai e le tua. A ngā utatou sira fia malamlama, e muri atu unga ruenga ya te oe. A leo exercise mawhanga yoilo whatu tua, o whea me a ngai eilo soifuanga mano oranga, e muri atu unga ruenga le lei. A whale tonu tatu oranga, e sere me i u iei tatou, e ale watua ngaluenga lelei muri atu ya te oe. Wherever you go in your life, the good works that you do will follow you. It creates a reputation for you. People will identify you from the good works, but what is most important, it's your relationship with your Heavenly Father through your faith. E muri atu o ngaruenga mai, so le tinge lea, o le kama lea, o le kama lea, o le tina lea, o le maka i le leia mea, o le leia mea a vai kungarolanga. Oka. O tapena e le atua le manuia mo oe ma. God has already prepared a way. Mai Yesu e tausi au poloa inga. Mai le tangata lea, o levango whaia, levango kausi ai. Mai ole fea o polo inga ngai ke o ese me o misi e kau. Mai e su o ka fasio kangaka. O te muri lua, o te ngaoi, o te mori mau pepelo. Ye ava i lota mama lo tina, mo ye alo fatu le lua te tuai o mengi muri o makwai ke oi. E muri kwai te oi, you shall not murder. Obey my commandments. And the young man said, which commandments? Jesus said, you shall not murder, not commit adultery. You shall not steal. You shall not give false testimony. Honor your father and your mom. And love your neighbor as you love yourself. Maybe one of those things apply to you and me this morning. Ako ngwe se me whapenga ngā wāwhia koe ma oe nei tai ma Yesu ia e usi tai. Iau tu la fono me me uma. Ua whai loa uporoa inga. Ia tausi ia uporoa inga. Ia le li nei tai au. Mai lo tangata ua o tausi me umarawa o titi. Ai se ase me o toe o te lei whaia. Family, don't rely on your works. Mai langa fasili. Ase me o toe o te lei whaia. What else haven't I done? Because I've done all of those. First and foremost, siaki po ia Yesu ilo oranga. Mangayon maliusa mawal basole ainga sunga ya sio aftai fo isi ainga re mola no tula e mo upore tua e in a way family only fa saying tato ole ale kelo me fai kongo kelo au na fo il me ngo ie me fai maka po le alkele o me whapenga, malelelei. Mea umanga e muri uma kwan me ke alu iai. Ai me siri tā ua lawa. Mai ku mori mau ale sko inganga. Mai yoro ka mane ma ke ingu a so ua. Ingu ia kare. Fai kenge i ore lira. Mai ia ai ka whelo ai langi. So mis kang fo ka mafu ko im ka koe. Mu whakasere langi. People are being deceived these days because of the good things that they're doing in church. We can have a flash, beautiful church. Thank you, Jesus. We have a comfortable church this morning. But don't be deceived. O ngi fa se inga tatou ka mai uma manga ia ka pe ka manga ia lu veki mo le tangata nga pole o tu el hall manga ia la tau ta tapena ina bathroom manga ia so kong smells nice and beautiful fa vi inga le tua ma tango fi out of all that e ko fo I me uma ia te oe ma ha uma ta mafutanga mo le tua sa alo savali e ma whainga e tausi o mai poro inga. Au e, maua le awala le wasau nia e le tua mo oe. Do you know the way?
Then he said, I've done all those things. I've followed your commandments. O Yesu, Jesus said, be kind to the poor. Ka Jesu a whaite manao ina ia ato atoa o na lelei o laua mio ia e alu ma whaatau atu mea au mea. I le watu ai tangata mātitiva. Ona ia te oe lea o le whaula inga o roa o i le langi. Kwa sawa i le muli mai a te. Jesus said, if you want to be perfect, that's the love of God. Go sell your possessions and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come and follow me. Matus pa yo fa longo tangata le upo na alu ese lea o ia maleti nga awai tele lava na mea. This rich guy heard from Jesus, he's got to sell his stuff and give away. Then he left. He was pretty annoyed because he had a lot of stuff. Ilo le kelo mea le ufa le tonu wai au le aio se lofa. Lango le lofa le fa mai le tua. Te lofa I lo tua oe pe oe lava ya te oe. Kwa liali mai ile ile e kelenga mea. Ame kwa le ai ma se lofa. O saunia le tua le ala. Fa mai le o le tula fono le o le ta inga le ile fenga nga fu ia lofa ya te ia mlo loto atoa manatu atoa. With all your love. Love Jesus, love God. That same love, you love your neighbor, the next person. And fa inga so swali me lo fa le isi tangata. O isi ke ronga kala ka maolo. O le tele o tupe mal tele o mea. Ele o le normal thing ka maolo o le kele o mea. Ele fa pera lima ma fora. O le kele o mea. E akiri ai ai mamaka o le skangaka. Ai sea, langa o le tele o mea, a le ai se lofa, o misi ka ore wai o saungia le tua mo tatou. Mela mai Yesu I e alofa, I e matitiva, o makua, iai le tama o ainga I le tangata lea. Ai, o le ai se alofa o iai ia te ia. Ke longa tele o atunu le teimingi, o ngofo atunu o ngofo five different classes of people. A lot of countries, they have different classes of people. Wa ese ia to inga vasenga o tangata. Ala wa maka mo I Samoa. Ai ka uaku faku langa vainga o fale vainga I lungo le maki e fa mai langa o miro nge ngai lungo inga. A ka ugro o lalo le ku monga mai o si vainga ngai. Ka fale ko ngula ko. Wa maka ngupu. A isia ko it's a reality of life. Kele mafainga ngo full street there. Pa le au so income milea. Kele mawhainga ngofo I, pa le au qualifications I mea ia. Where se different classes of people, asa ngole se sengo tangata, e le kukusa le amara wala nga saungia le tua mo tatou. O le whirangalo le tua, e tutusa uma, o le whaalatanga le tua available mo tangata uma lava for every single person. The way that he has prepared is available for you and me, all of us. O saungia ia le whaalatanga mo tangata uma lava, pau ale me mga umia o le whatutua o le tangata ia te ia. Wal watu la tangata rea. O le mkua kele al tamaa inga. O le mkua kele al mea iai. Kua kele o mea nga ke kaufia. Kele me o le mawhainga let go. Ai su e funga me umaya. Le ai masalofa o lo iai. Alau tapenanga I le tua le nitaya. Ia maua le lofa o le tua I lau tapenanga. O le mea mo le muri le kifika ngua le nitaya. O le mele mai Yesu. E whainga tā le tangata. Mau o nga sao e leo lai whaavau. Ai whainga o fia le ka melanga ui le pū le ngila. Po le. Le ava no le au le whamai o le au le nila. Whamai. It's easier for a camel to go through the hole of the needle instead of a rich person to go to heaven. O nga was o suen mele. In those days, he's not actually talking about a needle. In those days, there was a gate in Jerusalem called the Eye of the Needle.
E hile le whaito toa I kongu Jerusalem. E ta ura o eye of the Nilo po le. Whasabo o whengo fio le mata o le Nilo. E iei keits te tele uia tu waitangata I le ao fo e whewai. Ai au oro I le po for security reasons. Ngā loka rolo keits kele rea. Ai ngā kasi ale gate le. Le eye of the Nilo gate le. E whewai e la tangata. E whaingo fia inga. Ngofo security o ai ngai sau. Ia. O aura kari o. Ia. Ia. Kara whaikoa sau kongu. Ia. E whaingo fia nga. Ngā pui ai le. Le ai. I le whaito toa le kasi ko le eye of the Needle. Whamai leo Yesu, e whaingo fie I le kāmela, ngā ui atu le whaito toa le ka o le eye of the Needle, I lo le tangata mau oa, e fialu le ola e whavavau. Su e le tangata, a tau mai le ngā mangu le e whaakusa I o le kāmela. Mangkua kāmela, o se mangu malos, e ke whiu e lau le uka I lunga o le kāmela, a rasa wari le mu al kamela ma le uka e alua. O le mele whama Yesu, e whaingo fie le kamela, ngā ui le whaito toa lea o le eye of the Needle, a o le mea lai ma whai, a ui le kamela I, e ave e se ma le uka. Ave e se ma whawhie, le ako pau, o le mea lofa rea ave lo ainga, me umare ke ko ua lunga o le kamela, e ke fia pasi e ke asi e te tonu o le a Jerusalema, e ke alu e ave se me lo ainga, po su tua oi pe alu ase mai, o a mea ke lau lunga o le kamela. E ave se e ngai a pasi le kamela I tonu o le whaitoara. What does that mean? It means, o mea ia te tatou, a fia alu tangata I do lai whavau, to go through the Ola Favau, you got to offload everything. I inga o me fia offload ni tae. La uma na loka. Langa, the eye of the Needle, the gate, is just perfect. E kala whengai. Ngā le kingo o kamela e ofi kong. E le manga o miangi uka. E le mga o miangi whawhawha. E le mga o miangi pia kanga I kumungi popo. E le mga o miangi ako pau. E le mga o miangi a venga mamafa. O angi au package this morning. If you want to go to heaven, God has already prepared the way for you. But you've got to offload. But Jesus wanted for this purpose. Ave se nga richness, ave se nga mafau fau no oa, ave se tama inga, ave se tu mai oia, pauar me fia sila sine Yesu, o ko kongoro lo tolo fato tua I lo tua. That's what God wants to see you this morning. Painga kaya nga offload, o wai, Nangkuan malanga su kinga Samoa. O ke aku, ola ka penganga le lalu Samoa. Ia ma ko aku le. Ili au nga me ko aku fa pe o. Ala ko aku le si me ko apa ko lo ko mai. Ko aku le si me apulo ko fa pe ka ko fa pe ma ko ia le au nga. Ai ko ka ngulo ko mo fo yu mo me I le mga o ave Samoa. Fa pe ngata tu mga uma ka ko lo me lungal kamela. Au me ka mga o lo dungal kamela. He's already prepared the way for you so that you can fit through you and you alone. No akapaus, no issues, no neighbors, no girlfriends, no boyfriends, no relationships, no arguments. Le seika, le offload uma. So that he can see the real you. Seva ai mai le tua I tangata moni. Po e kuaku. Po e se fatu tua ia te oi. Le si me le gate lea. Ai vai le haito le gate. Menga okay. E se le matau tia le upo le tua. Of all the animals. Se fa pe mai fo I wai ka uso oi kongu le fionga le tua. E whaingo fianga sawa kura singi I kongu le. Eye of the Needle. Ai ka umal kamela.
Mangkula kamela. E mo lunga. E o ku kamela fai ko. E lunga pa ko kamela. Ai lalo I le piko lunga fai ko eye of the needle. What does that mean? The camel has to bend his knees in order to get through. Family. Wa mai lo walu le tu ngai tai. Ai manga o mie te ui le fai to toa. Fa mai mate o le fai to toa e vaitia. Ai o ai e a me o tonu matangata I le alo o saunia e le tua mo le ola e fa pau. Au lau kele o fai kokoa. Le pisa ko au pa kima vanga ia le fa mai. O la sa ngaluenga le lei. Au le pi o pa i o le olanga. Au ke popole e le fai kokoa lau kele ia. Ai popole o e le fai to toa lau iti e ui e a me o tonu. E o iai le fa o la tanga le tua. But before you go through, like the camel, peo camela, you have to bend your knees. Langa le bend your knees, ke reo fikong. Lalo wingo bend your knees. Kaka bend knees o tangata tatalo I le tua. Tangaka bend knees o tangata anapongi, mabalau I le tua. Ele mawhainga e ui ma le matango fie e o ako e ku I le siku ai tu mai le tua pai mainga o lai le ai ma se whato tua e sea ai korokoro aku ai ke le lo bend your knees. Family, to go through the eye of the needle, you need to learn to bend your knees. A vea oi matangata te talo I le tua. O ulai kiki o lo fie o ke whalangolango I le kakaro o lo ki ngā lo ke moe le vea. Ia ngā umai wha, ia umai wha ngā loko le vea. Kakaro lo makua, kakaro lo makua. Wa umai lisi o ka mau lai kiki ia ngā si o tina kakaro al kai au, kakaro al kai au. Family, He's already prepared the way, the truth, and the life. All you need to do is refocus. Vava ai, be fa be fea, ona taui, I le ala o le needle. The way of the needle. Tapena o tātou tangata. I leo sanga luenga le lei. Tau ke whiua whenga luenga le lei. A o le ngaluenga e tupu airo whātua tua. Ai e ka kaunga e ka penga to go through the eye of the needle. O mai lau tāpenanga le taia. Hallelujah. Time to unload. Time to bend your knees. If you're here this morning and you need to unload some of that heavy load, I'd love to pray for you. Atua oile, masina lona dua on le tausanga. Let's go through this year knowing that you're going to go through to that. Kingdom that God has prepared for us, everlasting life. But we have to go through the eye of the needle. Kako ke ui ele fai to o saunia. Va pia pia ui e a me tonu. Offload uma me o fara me ya te oi. Bend your knees. Vlau I lo tua. Ana pongi lo tua. Famasani lo tua. Tala noi lo tua. Allow Jesus to come into your life this morning. Let him make the difference in your life. Coming to church is a great thing, but if you haven't received Jesus, taste the goodness of God. Receive him this morning. Kiai fo ise, mana ongo mana o mia ise talo ne tayo. Ele se mai su fai ngo fiel kangaka, ele kamela. Ke le kamela. Ai sao ele eye of the needle. A oe mau tanga tanga fai ele tua. I can't say ngol kelo package me uma kom foi kako. Let it go. Refocus ile tua. It's a new year. We wake up this morning with a beautiful smile, new strength. That's because of God and God alone. Bible says there is nothing that can separate the grace of God from you and me, because he's prepared the way for you and me. So let's take advantage of that and make sure that we live a blessed life.
Whamunianga le atua e le uma mole tangata. E nau iai whamunianga na. Te lia Yesua ve mali ima whaola le nei tai au if you haven't. A whaile whaia so whiwhiringa. E leo se kala whangongo. Ai mala malama e whiringalo le atua. Launga ele, ma liura o whakuide. Kumbu ia saunga. Whaku whai ora la hongo whaku. Whaku ko ready ma ko appointment. Ola appointment ne peo sto ina le kau ko mai. Ele whai al ko inga le appointment. This is a forced appointment. Nga kai maliu. Ke ia le o ko kai malo appointment ke le ready. O whaku le tangata. O file mua ma ko sau inga sa ma whaku. We're ready more our appointment. Ia Yesu I lo langa. Ai le yo o mele kai our appointment. Amen. A wale lo fotu no le tu. Fa inga le tangata. Ela luna fa tu ya te ya. For ele tu le lofa. The only thing that you and I have to do, bawan meka o fai. O fa tu ile tu te lio ia. Famunuia le tu le datu, kalisia ni tai. O no swa for Yesu. Amen. Well, we need to worship team. Era uma easy to be. Confused ka ko langa kelo mo me. Kelo me fala vela ve ate oi. I had a friend that came to a camp where we were one time. Came in as a very smart young man. Kabiki palan. How come I'm so confused? He went so close to committing suicide. Yet his parents were so well off. They could buy him a brand new car anytime at the age of 16. I'm so confused, though. We had a good sharing with some of the guys. And during the last service, he got up and received the Lord. Got in touch with him later on and said, it's amazing how things fell into place. The Spirit of God in our lives, it's amazing how God rearranges things in order. So tapena le tu tatu sabalinga. If you need prayer, I invite you to come forward so that we can pray for you. Let's get some elders to pray for our families this morning. Also, yes. Talo. Mai umona matou falongo ilo fiongo pa ia le nei tai au. Le se me e ma fai ona.
Mai amanuia ia te mātou po le urufale le ola e whaavavau se ngaruenga mātou te whai. I le eise mea le lei mwhaina mātou whai e sui ai le mātou sawaringa. Wangana ai le whaoratanga ue saunia. There is nothing that can change our future and the promise of everlasting life. There's no good deeds that we can do that will change that unless we have your salvation in our lives. Umar mātou whalongo I lau fiongo pa ia I le nei tai au le mātou tamai. Talo le tua tuliloina peo mātou tangata le mana o lou nganga pa ia. So swani whamanatu whamalosi, whamanuia whamalolo. Ia leilo suafa pele isu. Iei foi sesi, I le whaia sana filifilinga I le nei tai au e vea oe Yesu. Mali ima whaola turatu ia te oe, manuia whamanatu lo lava whinanga. Le mātou te taro lea whamanuia I lau whanau ina nei tai. Mai, le mātou mātua mātutua. E o lava I se tasi o mātou whanau iti. No lo suafa pele Yesu Kiriso o lai le mātou te taro. Amene, amene. Ia le li tātou lala mai lalo whaftai. Ia, malawina. Poi si mai tātou la lord whamantunga whamanmole. Malawina wai tātou whaingaruanga mo tātou sauninga Oh, come lay down the burdens you have carried, for in the sanctuary God is here. Oh, my Amena, Martha, uma ota Alena, Atu sauni li tai au mo sauninga whamantunga. Tapena le ale tua pēr ta ua li tai au. This is the way that God has prepared for you and me, like I mentioned this morning. Through his sacrifice, we were given the chance to be redeemed. We had the chance to be redeemed. Whamangaroina, whamaina o tātou tangata. Whaftai le lofa maranga le rei o le tua. Nā tu sunga ia maolu, talo mo whapaina la resto whaman mole. Sunga ia Samuelu, talo mo whapaina le waina. Nā tātou talo. Awata mai, mātou te tui o lupa. Yes. Mātou te tui nā atu le nei a reto. O mātou whātua tua I rou lava, tino nang whāma momoina I lua sata. Taita mai. Ta mai se ie whāpau ia ia. A mātou a ai ai, a maroro I nai o mātou. Ta whiatu le mana o nei sauninga. Yes. Le lau telo si o mātou ai, mo mātou te leo makuta mita. Ko ia te oere vi. Ia te waina le vi le tai au. Pai le mawhatusa I o toto le vi le masatau. Hallelujah. Mātou te talo I lau whio, papa ia mpamba. Pai le mawaa ia te mātou te taimi mātou te tahi ai le ia mātou. Mawaa ai le mātou sa waringa ia te oi. Ia mātou wola tutu maua I tono lau mawio. Ona o Yesu, Veni. Umona whaia le whaftai o tango Yesu la reto. Ui e tofi tofi. Tofi tofi Yesu malona nau nau. Tofu tofu sia ona so. Le paseka o saunia. O tofi tofi le tai au e manatua la whina ia hou poro whatau te lia whan ma. Ia I mitina ia whaltua ia na I le tai au. Manatua I lau te talo. Manatua fo I le o ona le tua le sunga ia lala.
tono tātou mtanga ruanga ni te ara tu o lo whatau tolia fo I mautanga singase. Mana tua I lau tālo nei tai au. Ma tua tai tai o tātou mtanga ruanga. Tātou mtanga ruanga New Zealand ma lalalangi. Mana tua fo songa ya tanga loa. Lo I Samoa ni se fufuanga I te tonua. Se la tō ainga vi ia le li. I por whenga inga fau mai asu I o tō whaia. Me whamantunga I a te au. Tātou sauni te lia nei tai au. Mana tua rau wala mara wai. Peo ni tā ua nei tai au. O mo na whatatia. Pau al melo sa iri maila tua o tangata. Whatu tua mo tali tonu I hante. Wham mole a maua nei tai au. Tā ofisi tātou te lia watas. Ia leli. Ia tele le tua I tu sunga ni tai au. Soafu Yesu. Amen.
Problem to have when we run out. May will best say if that isn't love. They'll look for an arm when I'm laying out to an ally in the tapena. Tau de lei ai leo I tātou e vea ia o matangatanga sala I don't know. Praise the Lord. Tatu tu lai mai ni tai au o mole mo ile tua sila le tua o tatu tanga te fale ton nei sava noa tatu te toi ulu fale le ola e fa no tapena leo le tua lava no mo tatu e ala I lona alo pele totas lo toil dato a retol ni tai au pe ia se siu misiatu po mana e fa lua yo na ta ua ini solo mana mia fa malo longa le tua so e fa lua tu man tua la to ni tai. Praise the Lord. Hallelujah. Pa ia mo tatu fa tu tua mo tatu tali tonu. Hallelujah. Atu ye fu taimi wa e aonga whanau. Tau le whanau ia aonga o tau mamana. Usta I tau matua, whai e tau whai merelei. E le temi umai mātou matua e manuia le tau lumanai. Whamanuia le tua ia aonga le whanau, toi a e fu. Manuenga o toi amata le tau sanga, whamanuia le tua, fua I le malosi le tātou ainga e kālesia. Nisi foi e tiu te ma famuli atu I tātou ainga ma whale wha pina ana vai te tusa le tua tātou muruia ta tātou sauni le tai au e te lia a uma tu na atu sau whaaftai lo tua le tai au le tātou te lia le swafo le tua le tamā le tua le alo le tua le nganga pai tātou te lia
ai lo lofa ma wanga nei. After ya tu lo tali manao ma to au ya te oe. Laufa maro longa. Puinga maro longa. Taile tua i lo lofa i le fatua oia. Tua i lau whanau e nisi o e whafofonga le tua tunatu ia te oi ma o tangatinas. Na whawhina ia hope le tua. Lau ona fo i a lala ma tua te tai. Whawhenga ma whale tua. Tangaruenga i New Zealand me Kalesia. Tangaruenga i le lalolangi. Pui pui maro leo whamu. I mara tua fo i lau ona ia tangaloa le tua o i Samoa. Ya tu ma fatua no foalo fa moi pe o tapena fa te ruina mal maluia i lo lofa maloanga le ma tu talo le tua e fo ya tu pe o inga fa manu ma fa ne tanga ya te oi lo sua fa pelo isso amen mai alo talo lo faftai e tatu lala mai lalo i tau. Ale iau ina mai tatu ipu ma tau langa whaman mole. Walau ina mai la tau ia le tapena e o le tatu malanga le alu whipaina. Ini siere o fatasi mai ni tau. A vea iau tau le tatu te mafuta e whai masui o le tatu o malanga. Nei ngalo ia te tātou. E leo moe le fili o le ua whalongo o tā pena le whanau o le tua mo le whawanoi. We need to cover our family, our members in prayer. To have the protection of the Holy Spirit of God. Ia pui pui e le nganga pa ia o le tua ua. Uma le sausawina i la tau le toto pa ia. The more we pray, the more we have that cover upon them, blessings of God. Yeah. Maole matala e tu lai ai. Matau avel fina ngalo le tua. Wala wina i lato o malanga o aia o tō roi, a vea o tō masui. Sumai lo mai i tu lai mai e si tatu te talo, tatu e kalasi. Kaman mole poi si atu tatu lo lau le tua. Tato o maranga sumai luma i whaman more. Sumai luma i. The other way from the morning. So mai ko, so mai tonu fa, so mai tonu. Ole lava te mita tu te tapena. Ara lu ia te oi a mata tapena wharenganga. Mo el fili mal te Apollo. Te mo fai fo ki Apollo e fa te anga ma fa se o tatu manato. I'd love to see all of you on that trip. Sauni o tau le tau ma fai le finangaro le tua. E leo malanga mai Australia sa atu. E ka le sia tatu e Australia e mo moe le po. Atu tangata whanga le powdered spray kongo le poko. Momoe lo tangata wole mawhainga whare lunga, momoe a kaka, eri mari riuanga momoe. And then they took everything that was in the house. Ave akoma me uma. The Philippines is a different story.
E le peo ngisi lai pule au e lau kangu. This is mission. This is reality. Fe malki le dinai kiau. O le atou lo kau ka kio fa fio wa ka mi konga le fontanga. Au fa ko kasian meu ke fefe ai. Mai meu ke fefe snakes. But this is the reality. Because part of the mission is up on the mountains. God first in every situation. Let go and let God. You're doing it ele onga o tatu e kalesia. You're doing it not because of your family. You're doing it because of Him and Him alone. O tatu focus yes. There is nothing that compares with the feeling of you seeing somebody being saved because of what you have done. So faman mole al tato ai ngai kalesia. I tu lai mai tua fae e mai toa au. Ai se te talo mo la to le ni tai. Te mama tina tu lai mai faman mole. E fae e mai toa au te vo. Ken tu mai so sesia pa mai yo au. They need our blessings. They need our heart. Fae e mato au e la to. O tau le maranga. O lima o tau e luma whaun more. Unity brings the anointing. O nge ngalo i auto. O le tu fa tasi le loto, tasi le nganga. That brings unity. That brings anointing. I ele ni. Wala tātou te tano. Ta mai o tapena lau whanau mo le whanau moi. E leisa mātou poto, e leisa mātou iloa. Peo na mātou whalongo ele nei tai au, e leisa me le lei mātou te whaia. E guarantee ma mātou mo ai le ola e whawawau. Ala mātou au nanga le tua. Mātou te whamua mua lo lava whina ngalo. Whaunga ina ila we kāle sia masui. Wo foina la lātou te mita mai. Au wāle wala wina o mātou tangata mo oe malau whao la tanga. Whaunga ina i lātou. Whao penga ina i le mana o loa nganga pa ia vei lātou masui. O le malanga le atua o uma o na tapena. Iei nisi mātou te leo mafuta. Iei nisi a tonu tue whao popo muli mai. Le atua mātou te mana o mia. Lau whau unga le mana o lo toto e sausau wina ai lātou, pui ai lātou. I so se mea lātou te iei. Whawhaingo fie oe le atua. Whataungo fie oe. Ia i watu le vi inga ia te oe. E le ona o i mātou au oe le atua. Maro lava whina ngalo. Whasino mo i mātou lau whanau. Whamanuia le nei tai au. Tāpenanga uma se au o. Ma tini tau nuu le teimi o le wha moe. O mātou loto ngā lea tua sila ane. Wha upenga ina i lātou au lātou tāpena. Mātou nufu te talo fo i mo le wha moe. Mātou uma lea tua. I ua tuai le vi inga le wha manu ma le wha le tanga ia te oi le nei tai. Mātou mamau ni mai o lātou tino. Teimi e wha tau nuu wai. Mātou mamau tonga fiti al tia apolo. Au ane i whala ve lavi. A ia susuru atu lau whao le tanga. Lau mātango fie malo mana. I so se nganga o loo ngā lala le atua mo oe lo mātou tamai. O le mātou te talo lea. Ia fo i le vi inga ia te oe. O lo swafa pele Yesu. And everybody says, Amen and Amen. O tō mamanga whamanuia le atua le taya. O lo swafa Yesu. Amen. Hallelujah. Au ina mai tātou ipu ma taulanga. Sfrua i lei taia. Ki rātou team o sa rātou pesi.
Ai peta tutulai mai nei taia. Hallelujah. Vai le tangata nei o tafa. E le o maliu le atua. O loo soifua la maia. E le o maliu le atua. O loo soifua la maia. Tatu pe pese mai ai le nei taia. God's not dead. He's still alive. God's not dead. He's still alive. God's not dead. He's still alive. I feel him in my feet. Feel him in my hands. Feel him all over me. Yeah. God's not dead. He's still alive. God's not dead. He's still alive. I feel him in my feet. I feel him in my hands. Feel him all over me. It's all on the feet. Feet, hands, look at ya. Feel him in my feet, doom. Feel him in my hands, doom, doom. Feel him all over. God's not dead. God's not dead. He's still alive. God's not dead. He's still alive. I feel him in my feet. Feel him in my hands. Feel him all over me. Why don't you lift? Why don't you lift up your hands and praise the Lord? Praise him for his mercy. Praise him for his love. Praising the Lord. Praise his holy name. Why don't you lift up your hands and praise the Lord? Eleo maliule tua. Eleo maliule tua. Lo soy por la bahía. Fai le tangata leo tapa. Eleo maliule tua. Eleo maliule tua. Lo soy por la bahía. Eleo maliule tua. Bye. Follow in your life. Follow in your lima. Follow in your Leo maliule tua. Leo maliule tua. Lo soy por la bahía. Leo maliule tua. Lo soy por la bahía. Follow in your life. Follow in your lima. Si io tato lima. Si io tato lima mia le tua. Mia non è sua non è sua bahia. E sili, e te la bahia. Si io tato lima. Church, e leo maliule tua. I feel it in my walk and I feel it in my talk. Mana ya na tato pa poku mai mana. God's not dead. You say I. God's not dead. God's not dead. He's still alive. God's not dead. He's still alive. I feel it in my feet. I feel it in my hands. I feel it in my walk. I feel it in my talk. Feel it all over. Feel it all over. God's not dead. God's not dead. He's still alive. God's not dead. I feel it in my feet. Feel it in my feet. I feel it in my hands. I feel it in my walk. My talk. Feel it in my talk. All over. Feel it all over. Why don't you live? Why don't you lift up your hands and praise the Lord? Hallelujah. Praise him for his mercy. Praise him for his love. Praising the Lord. Praise his holy name. Why don't you lift up your hands and praise the Lord? Eleo maliule tua. Eleo maliule tua. Lo soy por la bahía. Eleo maliule tua. Lo soy por la bahía. Hallelujah. Follow in your life. Follow in your lima. Follow in los Somali. Follow in la Uchalchala. Follow in la Eleo maliule tua. Eleo maliule tua. Lo soy por la bahía. Eleo maliule tua. Lo soy por la bahía. Follow in your life. Follow in your lima. Follow in los Somali. Follow in la Uchalchala. Follow in la church.
the Lord. Hallelujah.